Nan dam cio hna maw? Lalnuntluang Official in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzaan cu nu pakhat nih a caan hmaan tein thla a cam ruangah a sunghmi pahra timi kan rak chim lai. Zumtu hna kan caah thlacam hi a biapi taktakmi kan hriamnam phunkhat a si. Nu pakhat cu a caan hmaan tein thlaza a cam lengmang ruangah a tanglei phunhra hna hi a sung. Sungh vialte lakah a ṭha bikmi sunghnak a si. Cu a sunghmi phunhra hna cu a tanglei ahhin pakhat hnu pakhat kan rak langhter hna lai. Pakhatnak, phorhlawt ruamkainak kha a sung. Pahnihnak, lungkhon ruamkainak kha a sung. Pathumnak, hakkauh duhfahnak kha a sung. Palinak, fak tuk in i hneknak kha a sung. Panganak, thinhun thintawinak kha a sung. Paruknak, mi kong ceih a hmannak kha a sung. Pasarihnak, midang hlen duhnak kha a sung. Pariatnak, sualnak, sual teinak kha a sung. Pakuanak, thintawinak kha a sung. Pahranak, thathutnak kha a sung. Hi nu nih hin thla punghman tein a cam ruangah khan atu kan relmi pakua hna hi a sunghmi a si. Sungh vialte lakah hin a sunglawi bikmi sunghnak a si. Zumtu pakhat si i thla zong cam peng, Baibal zong rel peng fawn i a cunglei pahra kan langhtermi pawl a thlau kho rih lomi caah cun kan nunnak kha ṭha tein kan i check kha a herh ngaingaimi a si. Thlacam peng i nupi pasal le fale hawikomh hna cung i thintawi emem fawn cu ai kaih lo taktakmi a si. Thla kan cam, Baibal kan rel, Bawipa kan thangṭhat peng ko ahcun nu pakhat bantukin thil ṭhalo kha kan tuah tawnmi pawl kha kan kaltak i kan sungh ngam kha a herh taktakmi a si. Cucaah cun thlacamnak nih hin zei bantuk in dah thil a ti khawh ti ahcun, hi nu zong hi hlan ah cun minung a si, duhfak hakkauhnak, thintawinak, ziarngeihnak ti bantuk, mi cungah ṭhatlonak tuah, mi kong ceih ti bantuk a hmanmi tampi a tam lengluang chim cawk lo an si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu punghman tein Bawipa sinah thlaza a cam lengmang tikah cun aa ruah lo karlak ah khan mah vialte kha a rak tei dih ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun nangmah le keimah zong mi ngaihthiam khawh lomi kan neihmi te hna, mi kong ceih kan huam tukmi te hna, a bantuk vialte zong kha thlaza camnak nih hin a tei khawh i kan nun kha a thlen khawh ti kha tuzan caan ah philh hna hlah usih. Hi Hi nu nih thla a camnak in a sunghmi bantuk hin nangmah le keimah zong sunghmi, kaltak khawhmi, kaltak ngammi kan rak ngeih rih lo sual si ahcun ngeih khawh i zuam peng hna usih. Thla cam peng ṭung, Baibal rel peng ṭung, Bawipa thangṭhat peng ṭung i mi ngaihthiam khawhnak zong neih lo, nupi fale cungah thintawi, hawile cungah thintawi ti bantuk kha kan Pathian nih a kan tinhpiakmi, a kan duhpiakmi a si hrimhrim lo. Mah bantuk vialte kan tei khawhnak ding ahcun kan minung sinak nih hin tei khawhmi a si lo caah Pathian sin tu in thla cam lengmang sihlaw kan i theih lo kar, kan ruah lo kar lakah khan mah vialte kan nun zidawh lo vialte kha kan tei khawh ko lai. Cucaah cun hi Pathian bia tawite nu pakhat nih a thlacamnak in a sunghmi pahra ti kan chimmi hi A ṭha na ti maw ṭha lo na ti dek na ruahnak comment ah rak chim ve tuah tiah ka van in sawm. Hi nu pinlei caan zongah hi bantuk tete hin Baibal Cathiang a biapi deuhmi tete rel khawh lengmang kan rak i zuam lai i thazaang nan rak ka peknak lai Bawi Khrih min in ka van in sawm hna.